Facciamo un applauso a lei. Eu n'ha ün grond plaschair da pudair esser hoz a Como e a discuorrer rumantsch, perche vo do üna prüma jada mia lingua materna. Spero che hanno capito tutto. Vi ho parlato in romancio, che è la mia madrelingua, è una lingua che è parlata ancora da, diciamo, 35 40 mila persone, non di più. Vi leggo la poesia In mia vita da volp, nella mia vita da volpe. In mia vita da vuolp. In mia vita da vuolp d'eira eu tuot e tuot d'eira eu. Dafatta il sulai mia fatscha sainz'üna macla. Eu nu savaiva meis nom, d'eira be là saimper mà, ingio cha la patta tocca il sögl. In mia vita da vuolp d'eira eu fom e fraidüra, d'eira eu giö e marüschla aint il flüm. E l'ultim odur ün muossavia sün meis viadi tras il god. Eu lichaiva il fol dals munts e crodet sainza temma dandet aint il felsch. E in tedesco? In meinem Leben als Fuchs. In meinem Leben als Fuchs war ich alles und alles war ich, auch die Sonne, mein Antlitz makellos. Ich wusste nicht meinen Namen, war nur immerfort da, wo die Pfote die Erde berührt. In meinem Leben als Fuchs war ich Hunger und Kälte, war Spiel und Locke im Fluss und der letzte Geruch ein Wegweiser auf meinem Weg durch den Wald. Ich leckte das Fell der Hügel und fiel ohne Angst durch den, durch den Raum in den Farn. Grazie. Vi leggo ancora una piccola poesia. Infanzia. Credo che in italiano è la stessa parola. Infanzia. Sün ün banc suot il sulai tschaint ün uffant e disch plajà aint in seis sömmi ad üna chavra chi passa speravia: Bun di. Kindheit. Sitzt ein Kind auf einer Bank unter der Sonne und sagt traumverloren der vorbeieilenden Ziege Guten Tag. Non so se lo trovo. Ah, qui. Scrivere poesie. Scriver poesias. Mincha pled na tschernü sbraja. Mincha pled sbüttà sbraja. Mincha pled chi resta cloma a quels na tschernüts, a quels sbüttats e tuot ils pleds paisan listess. Gedichte schreiben. Jedes Wort, das nicht gewählt wird, schreit. Jedes Wort, das verworfen wird, schreit. Jedes Wort, das bleibt, ruft nach den Nicht-Gewählten, nach den Verworfenen, und alle Wörter wiegen gleich schwer. Grazie tante.